Principal Sushil Kumar Debnath School along le list kachupidera dim eviction pontang. Kedamtangar ni Vivekananda's Higher Secondary School Principal Sushil Kumar Debnath pu Inut Principal Ramesh Das aphan longle list chupidet pen bakery kibiade mahem Tripontanglo. Sonsi Bokajan Vivekananda's Higher Secondary School Principal Sushil Kumar Debnath Education Department aphan Aron Arkan Petsi School along le list chupi pondet. Bangso puthak ahok pedakang sailong vek nang Tripura Kedamtangar ni Bokajan LA Katsa hamphang asong atumpen School Spectators lapen Taxation Department atumaphan Bokajan LA Katsa Meipu Bhuson ingti lapen Aria Sanghotum Chelangsi Complaints letter mate lamhoyalo pidamu. Bangso lamhoya tengpen Taxation Department atum adima klong anang humrisi Aron Repen School along lealong bakery kang pudera demahem pripondaklo. Bonta Aron Repin pen School along le list kachupidet pen tangka kachuendera bangpu Principal Sushil Kumar Debnath aphan Education Department mate School Spectator atumaphan katsa hamphang asong pen lamhoyalo palidam eraphi non puanta kangsai sedera jok Bokajan LA Katsa Meipu Bhusoning Tilapen Arnam Langpi Karbi Student Association Meipu Anil Sonteron atumpen ningduk chipipon. Anparta lapuson aron repen longle list kachupi pen tangka kachuendera bangaphan Prabjin pen ahok pedakang sai piwek nang jipusi katsa lapen kese hamphang asong atumpen Education EM Richard Tok Bilapen Karbeng Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangapan kachuning ripon pedo. Bangso puthak Education Department lapen Karbeng Autonomous Council atumpen po ansi RDP ponji malake aporsi ethanpo. Pini nitumdak Kedamtang nitumdak kachisong pon school along le Vivekananda School along le along la liski pidet puthak la bangso sport along se pini nitum nang homri lo adak hano jo bikari la mane la biscuit factory kibiadim ke lahai hano jo ahem tame la da nitum Kedamtang nitum dak wang lo la ben dak nitum nang lang cari nitum dak wang si nitum ham ham song chelang pen nitum wang si dak nang lang lo la pen kado we itum hekon long lo la dak illegal pen dak kam ki claim dopik longle phelang dak mane kuna mana so pen rang sidak longle list ki en dak school al kompana longle si arang dum dak list en der lo ningkan ko ane ningkan troksinet kep aphan dak list en biscuit abikari dak impusi arang dum dak pen si commercial business operating si arang dum dak pen si arang dum kam claim lo lasila puson ki claim long pop la dak school principal Kedamtang het minitum nengje lo la Sushil Kumar Debnath alangli sila bangsu school along leke list pichong hundalo lapen alang li ningkan teme alang li la posong se list amen pe alang li tangka choen bom lo Kedamtang tameni tumpak lang pon lo lang tumpen kachekupur rapot hak sipini nitum dak ewang bangala lo nitum Kedamtang nitum dak difu long taxation department long tameni tum complain lo pidam si alang tumpen kadowe kecerap mesen pen pini tum dak thek ponlong lo dak kado welang tum bikari bange lang tum chipri pon dak lo la dak aron repen sekido penak posi lang tum la bangso bikari ke chipri pon dak selang tum along prek tong ke sip dam londe pilone non pini ani ni tum la bange chi lang tamela tameni tum aron repen yung si lang tum dak dulang pon tum retard bom po la bange dapen isi ningduk me alam bangala lo la dak principal Sushil Kumar Debnath aphan ni tum dak school inspector manela Education Department atum phan nitum complain alo jok pen pini ani tame alang nitum hang action den alang tum nitum koson la son ke matha dai la son bolotang dai alang no manjong se nitum insai nangji pun nitum dak lo pale dan tame la son insai sedet bote la son ne koson hi nitum ke matha dam po mande dak kopine kachera abdun do kongba Education Department man atum dak kopine kachera abdun do kongba la bang solong le potha la bang sini tum arjuing tung lo la si labangso principal Sushil Kumar Debnath aphan arpu pening than hitik nitum dak chisong beji la pen nitum dak postering tameni tum tar pen nitum dak protest ni nitum labangso school along le patha alang le ningkan ane alang le ke dak sakuri se claim lo alang le ke bonda me alang le sakuri ke claim along alang le la so lokote se alang le bang ke dak longle mafia
long le business alang li dak ke claim kachira pon la sin nitum ningkang lo la pen ningduk big lo pini nitum dak anang ka homri pen tame isi ningga rong bang kala lo la dak bikari bang ke terek pon elo la bang dak bang adim bang sipon elo pa clear pon belo la sikado betan nang tum na theglong po la pen non bang nitum kinangji kala lo alang li arku pen ingthanangji la posinitum pini kachuning ripon la kay tum education iem ke hai richard tok be khai phani tum kachuning ripon alang ni prabjin pen arku pen pe sun vek nanji pen arku pen khan vek nangi posini tum pini chuning ripon lo tum Karbi Live Charlie song pen jasemet pen nili tum dak Karbi Live Charlie song kese lamting road pada dak kese bogan district committee pen tupu nili tum ajirpo ke hai katsa song pen alang li intisang ho ke hai lalo kidamtang apor hot nili tum dak isi inspection upon nili tum wang lo dak bukajan ang kang long isi nong kachithyang klong Vivek Kananda school lalong jasemet pen Pidang na information long pen sin nili tum dak na homri lo dak na ka homri pen inut dak Vivekananda long a principal Susil Kumar Devnath labang so principal labang sa semet pet alang li school pen asap so pu o school pen opposite at bang bangke a school abang a school a compound along li abang alang li penang anar ni giding apan alang li kaprek our science running business apan alang li list kipi la som tek pon long lo la sila so ke tek pon long along pen jasemet pet la ke litum kadu ka veda cherok tok nang ji karbiang long ara tum anstame je kumadni tum ilitum mithanga muni tumang ke labar claim to tesi kaprek ang tan men ke wang tumang si la so kabor ilong abang ke ilitum jasemet pet abang ke ilitum kaiketa nilitum kaiketa arjabdun lo la so kar jabdun na tengpen pachuni tuma complain PSI long school inspector tumhan ka dog we pilap na pisi abang ke dona bang ke jasemet pe ladak kasap so business abang juntu alang litum kirani business abang ke non abang nitu spot nang ke litu abang ke alang litum non bang ladak pun bang ke kadoga ve chirim pon lo labang ke konong lo sitame indo da principal jongsi la son our sai keme jongsi chuen turong polotang te kivang ja por hot kaprek at tumapan pilo mathaji la sobang big question laga charge ponang kok lo la si labang ke kadoka ve angkang pilitum karbiang lo termas council nom kichari bom asorkar atum je ilitum education i empencenglok ilitum kaching honai honorable Dr. Tuliram Rong alang li jasemet pet ladak laso aputa kapang initiative and pon po posinitum Karbi Live Charlie song pen litum jasemet pet alang li panchuning rilo je kewang jia por bang ke lason pinchong long lera kewang jia por hora bang mesen pen isi institution men pen kaprek ali pachu en long dead rip bang hinitum jasemet pen chuning riponing tung lasi kewang jia por hot bang ke jong sila son tek pon long bom lang polotang te nilitum ke jasemet pet alang lipan inuta principal apan bang ke nilitum bang ke Karbi Live Charlie song pen bang ke nilitum pin rempon nang kokpo News Text Report, Karbi Live.